Hatibar saromai kemajak angpura amsaini khoroksa sikli binimung khumbar deborma lai thangnai 27 November salmariwo simna melawo thangmani tei nogo kifili sokpailia o sikli paithago khwai thanao khlaijak missing diary Thanao missing diary khlaimani salbrini yagulobo tabukbo khumbar deborma no naitugui tikhlaimanlia khwai thanani police aboni bagai paithago tangsalo koktuma thumnai rongno ringai khumbar deborma no nugnai lukurogno 9612636572 tei 8787337918 o numbero sahornani bagai hasteni lukurogno chubasu sankha siklini buma tei botasong Gani ni sajak bahai ke kamaka kia sagari. Ani sajak khungkai mela thana hanai thangmani dakthano borobo tong borobo sa ang saimiya ani sajakno mokhang nugyakho daksuk joratoi kunu khospata mayaku ani sajakno ang tabukbo mokhang nugyakho. Logorongno tam kok janai. Logorongno ang kobogo jekhini pano nukto ani sajakno nukhe ano sarna bagui. Ani monai khoroksa khumbar deborma komai tongkha jeng nok phangungui rutugui naibo tikhlai malia ang tini media ni thurute ani monai no tikhlai de mano hinai ang norokno maringkha norok phaima bagui ang norokno belaikhe hambai maya phar Ngai puilan chimike saikane gade bahai bahai thanga. Puila ani monai 27 tarik 11 mas 2023 sombarni Sarigo Prai Unuman 7-8 tampuru Simna mela thangna hini thangmani bini dolau bai thangna hini sawi thango Engkai mela thangmani pore nogo kifiliya angmani pore jeng phundok khlaika phundok habya jeng belaikai asomsa hoto bombongui wanakha rutukha maliya angmani pore jeng tini bai prai 7 din ang tokha amoni bagui jeng tikhlai miyangai media ni bisingti phano jeng monaino tikhlai de mana hini koijao engkai taksu jorotei bini jeng je saima mani hingkai mela thangpuru bono baksa melao nugo hini saka je sabai nuk hini singmani pore Onimes deborma bai nugo hini sawo Nemes ni parale bora. Onimes ni para jeng sawi mankha je baijalbari kikorok suya parao hinai engkai jeng sawi mamani loge no Onimes deborma nogo thangka jeng thangui bono sungui kya nungbaida ani manai khumbar deborma simna mela thang Somarni sarikni 7-8 time bo Onimes deborma bokhok bai thango sika je angbai no mela thango hinai amoni pore jeng bono sungka tabugan monai boro hinai Onimes deborma sawo nin monai no ta ang nogo tunna hinai thangmani nin monai gari kasai boro jani bo thangpaikha sawime hinai sawo Koita time mo tuna hinai nung monaina tu hinai sungka bo sawa 7-8 ni time bo ngan hinai saw. Ngani ni manani bungle tama. Monani mung hingke khumbar deborma. Bo no kolok da khaikya. Bo jungno call bu khaya kisu khaya SMS kaisa khaya jung belai ke wana jak Onimes deborma jungno kok thikai saya bo sawo hor 7-8 wo melawo thangko nogo Tununya hinai tu bumani biang mo gari kasai thakaro hinai sawo jeng bono saka nung bo baisi mela thangman ungga nung bono buri borok bahai ke saijung horo 7-8 wo gari kasari rohona musung hinai Ngana olai missing diary ro khara khaya thanga ro tha thanga. jeng thanao thangai missing diary kaisa rikha je chini nogo manayom hayong gai kamai toka hinai borok bo chaitogin tongo kintu bo taksuk jarotei borok bo tikhlai mayakho Nemes deborma no onole tam saka. Onimes deborma jungno je bono gari kasari roho hini samani pore jungteha hoto bombongui nogo kifili haikya missing diary rima pore jung 10 dino teha Onimes deborma nogo thangka bobai malaina hinai kintu ba Onimes deborma no 8 din ni hoite nogo mani liya jung
बरबो थांका दाखसु जरतै अनिमेश देबरमा ब नग गरै जों आमसुक हिनै साइमानो Patimongo Onimes Deborma Mongoi Koroksa Shikla Karangjak Tongmani Kasawai Phaika Koksil Samung Phiaba Patimongno Toye Chaitogoi Naitung Mongo Ongkhorjak Tabok Police Khwaini Sime Biplobni Kokthum Chini Khorang